Зындгонд фыссӕг, журналист ӕмӕ ӕхсӕнадон кусӕг Александр Прохановы ног телепроекты хай уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны тыххӕй документалон киноныв. Уый тыххӕй йӕхӕдӕг радзырдта абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлгӕйӕ. Киноныв сисдзысты Уӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы хъӕппӕрисӕй. Уыдзӕн цалдӕр хайӕ конд. Йӕ ном «Русская мечта». Йӕ сӕйраг нысаниуӕг у адӕмы ргом зындгонд бынӕттӕм, историон цаутӕм аздахын ӕмӕ сын хъайтарты тыххӕй радзурын. Битарты Вячеслав Александр Прохановӕн загъта бузныг ахӕм хъуыдытыл хӕст кӕй у, уый тыххӕй. Когда вы заходили, вы видели, здесь у нас на стене золотыми буквами мы высекли имена наших героев и ныне живущих, которые прославляют нашу большую родину. Ну и, конечно, малую родину тоже. Очень важно, когда такие люди, известные люди, не только в стране, но и в мире, приезжают и говорят правду о республике. Хотелось бы, Александр Проханов куыд загъта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕумӕ рагӕй бӕллыд. Ацы горӕтимӕ рагӕй баст у. Кӕддӕр Александр Прохановы хӕстӕджытӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы дзулфыцӕн ӕмӕ макъаронтӕ уадзӕн куыстуӕтты сӕргъы. Цӕгат Ирыстоны тыххӕй документалон киноныв сисын зындгонд фыссӕгӕн йӕ бӕллицтӕй иу у. Фӕнды йӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейы адӕм иууылдӕр хуыздӕр фидӕны цӕрой, зындзинӕдтӕ ма ӕййафой. Битарты Вячеславимӕ куыд ӕргом ныхас кодтой, уӕдӕ уый дӕр кинонывы равдисдзысты. Со своей русской лексикой. Я приехал в Осетию, чтобы отгадать осетинскую мечту, чтобы отгадать то глубинное чувство, которое живет в осетинах от древних аланских времен по сегодняшний день. Что ими движет, что говорят великие осетинские мыслители, певцы, воины.